A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Innal hamdalillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi wa kafa bihi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Khaliluhu wa habibuhu wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bida'atihi wa istanna ila sunnatihi ila yaumiddin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam bil lisani yafqahu qawli. Bismillahi Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir. Allahumma rabbi atmim bil khair. Rabbi adkhilna mudkhala sidqin wa akhrijna mukhraja sidq. Waj'alna min ladunka sultanan nasira, amma ba'd. Alhamdulillah wa syukurillah. Puji dan syukur kita persembahkan kehadirat Allah, dan mudah-mudahan salawat salamnya tetap terlimpahkan pada junjungan baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menunjukkan jalan kita semuanya di dalam kehidupan di dunia ini, minad dhalalah ilal hidayah wa minadh dhulumati ilan nur. Tuan-tuan dan puan-puan, kita akan menyambung kembali perkongsian kita pada bulan yang lalu, dan mungkin anak akan cepatkan sedikit ya. Dan mungkin sebelumnya mohon maaf pada para jemaah sekalian di atas kritik dan saran yang disampaikan ya, Anda terima dengan lapang dada di atas kelemahan dan kekurangan dalam mana menyampaikan isi dari majelis ilmu yang Anda sampaikan. Walaupun demikian, mudah-mudahan keikhlasan kita dan kesabaran kita dalam belajar, mudah-mudahan kita dapat menjadikan ilmu yang barakah, yang manfaat dunia hingga ke akhirat nanti, insyaAllah. Jadi kita akan sambung pada bulan yang lalu sampai mana? Sampai nomor berapa? 15. Sekarang yang ke-16. Baik. Apakah hikmah kenapa Allah mendatangkan musibah? Allah mendatangkan musibah, hikmah yang ke-16 untuk mengajar manusia ikhlas dalam melakukan amalan dan ibadah dalam kehidupan. Ulangi. Hikmah yang ke-16, Allah mendatangkan musibah. Hikmahnya adalah untuk mengajar manusia lebih ikhlas dalam melakukan amal ibadah dalam kehidupan. Mungkin musibah ini berlaku karena sikap keterpaksaan kita yang mungkin ia kurang ikhlas dalam kehidupan kita. Sebab apa? Anda pernah sebut banyak kali. Beramal ini kata kuncinya hanya 3 saja. Semua amalan yang tuan-tuan buat, kata kunci amalan, nak jadi amalan, tak sebenarnya syarat itu ada 16. Tak apalah sebut 3 saja, nanti kan melencong jauh pula nanti. Anak tak nak. Kita pun tak khatam lagi masalahnya. Tuh. Ya, tuh. Yang 3 modal amalan. Yang pertama, betulkan niat. Tuan-tuan nak beramal, modal utama amalan kita, nawaitu kita. Pasal hadis yang biasa tuan-puan dengar, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Semua amalan
bermulanya dengan niat, dan penilaian amalan ada nilainya pada niat. Nampak? Artinya begini, amalan tuan-tuan, bermulanya amalan dengan nawaitu, ukuran amalan itu ada pada nawaitu. Hatta katanya, kalaupun itu bukan amalan ibadah, tapi kalau tuan-tuan niat untuk beramal ibadah, maka amalan dunia akan jadi ibadah. Tuan-tuan jadi amalan, tuan-tuan buat amalan ibadah, tapi kalau nawaitu itu bukan untuk beribadah, maka itu amalan tidak jadi ibadah. Nampak? Itu yang kita bimbang. Yang kedua, keikhlasan dalam melakukannya. Beramal ini, innallaha la yaqbalu amalan illa bi khalisin. Kata Nabi di dalam hadis Bukhari, Allah tidak akan terima amalan kita melainkan yang dilakukannya dengan penuh keikhlasan. Kadang-kadang nawaitu betul, kalau tak ikhlas tak jadi, tuan-tuan. Bimbang-bimbang guru pun tak ikhlas, bimbang-bimbang anak murid tak ikhlas, ya, itu yang tak jadi itu. Kena ingat itu yang main. Itu yang kedua. Jangan kita rosakkan amalan kita karena sebab kurangnya keikhlasan kita dalam melakukan amalan. Jadi semua amalan, solat ke apa ke. Dan yang ketiga, cari redha Allah. Cari ibtigha'a mardatillah. So kalau tuan-tuan 3 modal ini pegang, semua beres. Tuh, satu orang zaman dulu ada sana satu cerita. Ada satu pondok, atau mungkin pernah cerita. Pondok ini namanya Pondok Penanceng Ciwedus. Wedus tu kambing lah, pondok pesantren kambing. Sekarang rasa lah dalam 5.000 anak murid, santri lah orang Indonesia kata, santri dia. Kenapa dinamakan pondok pesantren kambing? Sebab pengasas pondok ni, dia dulu khidmat hanya bela kambing. 25 tahun mondok ni di pesantren, orang kata pesantren. Tok guru dia hanya suruh bela kambing. Tak pernah ngaji, tak pernah apa pun. Kalau ngaji pun ngaji macam tu je lah. Pagi-pagi balik petang. Dah 20 tahun, orang tua dia panggil lah. Ini zaman dulu kan, ini awal tahun 19-an lah, macam tu lah. Jadi mungkin pikir anak tu dah alim. Menggigil, pasal apa? Selama ini tok guru tak pernah pun saya suruh ngaji. Suruh bela kambing aja, pagi-pagi balik petang. Tuh. Tapi inilah namanya 3 modal tu dia pakai. Dia kata apa? Ambil tu kitab-kitab saya tu, mai sini. Lepas tu bawa air minum, bawa satu cawan lah. Ya mungkin ini wali Allah lah kan. Jampi diludah tu. Apa? Kamu minum aja lah. Anak murid tu, Pak Kiai, macam mana? Kamu yakin kan dengan Allah? Yakin. InsyaAllah kamu dapat ilmu ma'rifat, kamu dapat ilmu laduni. Kamu pergilah sana. Ayahnya pun datang. Besok tu ayahnya datang semua. Mungkin budak ni dah alim lah semua. Pasal tak pada tengok lah kan. Orang zaman dulu ngajar biasa je lah. Kalau banyak tengok nanti kan tak jadi ilmu tu. Balik suruh pimpin imam. Dia jadi imam solat. Menggigil dia. Aduh. Pak Kiai mondok 20 tahun tak pernah suruh belajar. Suruh bela kambing aja. Tapi asbab keberkatan ilmu tu. Keikhlasan dalam menuntut ilmu tu. Tak banyak songet, tak banyak cerewet. Sampai sekarang tuan-tuan, pondok tu ada 5.000 orang pelajar dia. Ini namanya keberkatan. Mungkin musibah Allah datangkan, mungkin peristiwa datangkan karena mungkin kurangnya keikhlasan kita dalam melakukan amalan dalam kehidupan. Itu pasal hikmah ini kita kena kaji. Ana sebut dengan tuan-tuan, coba tuan-tuan cek dari nomor 1 sampai nomor 30 nanti. Mungkin, ana kata mungkin itu terpulang pada diri masing-masing. Itu pasal anda perasan pada diri anda sendiri. Mungkin apa yang berlaku karena mungkin kita berbuat bukan karena Allah. Kita berbuat mungkin karena emosi, mungkin kita berbuat karena nafsu. Itu pasal Allah datangkan musibah agar kita melakukan amalan dengan ikhlas. Yang pasti anda bagi tahu dengan tuan-tuan, modal beramal ibadah 3 benda ini. Pegang 3 ni. Tak kira lah apa-apa. Semua.
Bimbang-bimbang kan menang penat, menang letih saja. Kam min qa'imin laisa lahul jaza min qiyami ila sahar. Ramai orang yang bangun malam tak menang apa pun dari bangun malam, melainkan menang ngantuk, menang letih saja. Wa kam min sha'imin laisa lahul jaza min siyami ilal ju'i wal 'atsh. Ramai orang yang berpuasa tak dapat apa amalan puasa, menang lapar, menang dahaga. Sebabnya apa? Sebab 3 modal ini tidak ada. Oleh karena itu Allah mendatangkan musibah kepada tuan-tuan. Mungkin salah satu jawabannya, satu hikmahnya, karena mungkin kurang keikhlasan kita dalam melaksanakan amalan tadi. Mari tuan-tuan. Ana terus terang saya tuan-tuan, ana ngaji dulu, ana sejak sekolah menengah, duduk di universiti, ana tinggal di rumah tok guru. Bahasa yang mudahnya, ana jadi khadam pada tok guru. Pagi buat kerja, biasanya nimba air lah. Tuh pasal dulu mana ada jet pump tak ada. Lepas tu nyapu. Lepas tu sebelum pergi tu bawa anaknya dulu main-main, ada anak kecil-kecil. Lepas tu kita buat aktiviti sendiri. Sekolah. Petang pun macam tu juga. Tapi namanya berkat tu. Tuh. Masa di Jogja pun macam tu juga. Ana jadi warden. Orang kata ni orang kanan tok guru, Pak Kiai itu dia tak turun langsung, dia bagi. Orang kanan tu warden lah, kalau asrama ni warden. So apa-apa masalah budak-budak semua akan lari pada kita, kita akan report dengan Pak Kiai. Dapatlah sebilik. Dapatlah sebilik seorang semua. Aturlah budak-budak. Lepas Isya ni talakilah dengan budak-budak semua. Sampailah habis. Tapi itulah namanya keberkatan. Pasal mari tuan-tuan. Ya, kalau apa-apa berlaku dalam hidup kita, mungkin salah satu faktor musibah ini datang karena sebab kurangnya keikhlasan kita dalam melaksanakan amalan dalam hidup kita. Hati-hati tuan-tuan. Khusus dengan apa-apa yang berkait dengan kehidupan kita. Wabil khusus lagi perkara yang berkait dengan ibadah kita. Tuh, jangan kita buat ibadah menangnya dunia. Kan begitu. Jadi kita buat amalan menangnya penat. Itu tak mau. Ya, baik. Itu yang ke-15, yang ke-16, yang ke-17. Allah menimpakan musibah, hikmah yang ke-17. Allah datangkan musibah untuk mengajar manusia lebih berhati-hati. Allah mendatangkan musibah untuk mendidik manusia lebih berhati, dalam kurung wara'. Wara' ni kalau orang Malaysia kata alim. Anda kata wara' bukan alim. Sebab orang alim belum tentu wara'. Wara' ni lebih tepat berhati-hati. Al-ihtiyat, ya, an khamsati asya. Wara' ni berhati-hati dari 5 perkara. Coba tuan cek. Ya. Mungkin tuan-tuan musibah datang sebab kita ni kurang hati-hati. Mungkin kita gopoh, mungkin kita sembrono. Mungkin kita tak pikir panjang, mungkin macam-macam. Jadi wara' ini apa? Wara' ini berhati-hati dari 5 perkara. Yang pertama, berhati-hati dari benda-benda yang haram. Hati-hati. Yang haram-haram jangan buat. Kalau Ustaz, haram bukan haram banyak, haram sikit aja. Belum haram lagi, baru halam Ustaz. Al-halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa ma bainahuma umurun mushtabihat. Yang halal jelas, yang haram jelas, yang tak jelas itu namanya syubhat. Elak yang haram. Yang kedua, nah tadi disebut berhati-hati dari benda-benda yang meragukan, benda-benda yang syubhat. Da' yuribuk ila ma la yuribuk. Tinggal yang meragukan, ambil yang meyakinkan. Benda syubhat-syubhat ni kalau boleh elakkan saja. Tak apalah. Tak untung apa pun benda syubhat ni. Tuh. Yang ketiga, ya. 3. Yang pertama tadi berhati-hati benda haram.
Yang kedua, berhati dari benda-benda yang syubhat. Yang ketiga, berhati-hati dari benda-benda yang makruh. Makruh ni dalam bahasa yang mudahnya, makruh ni kurang baik, kurang elok, kurang sopan. Tuh, boleh kurang elok. Makan pakai tangan kiri boleh kurang elok. Tuh. Makan berdiri boleh kurang elok. Nampak? Mana kalau boleh kurangkan, kalau tak boleh hilangkan, kurangkan. Sebab apa? Makruh. Orang waro, orang yang berhati-hati dari benda-benda yang makruh. Jangan. Tuh. Yang keempat, waro maknanya berhati-hati dari benda-benda yang syubhat. Benda-benda yang berlebih-lebihan, benda-benda yang membazir. Tuh. Dah tahu dah kapasiti kita misalnya, janganlah beli lebih dari apa yang kapasiti kita ada. Waro, hati-hati, benda ini membazir. Tuh. 4. Dan yang kelima, waro maknanya berhati-hati dari benda-benda yang lagha. Benda-benda yang sia-sia. Benda-benda yang tak membawa faedah, tak ada manfaat. Tuan-tuan boleh tengok handphone, boleh, jangan lebih-lebih. Nampak? Tuan-tuan tengok handphone sehari, dengan tuan-tuan ngaji sehari, tengok handphone lagi banyak, tuan-tuan. Handphone tuan-tuan boleh masuk surga dulu tu. Handphone aku dah sampai surga dah, kenapa? Belek banyak. Kita nak ngaji, nak dengar ceramah, berkira bukan main, tuan-tuan. Allah. Macam mana kita nak sebut orang yang wara? Kan begitu. So, musibah datang asbab karena kurangnya sikap berhati-hati kita. Allah datangkan musibah mungkin. Mungkin sebab jawaban tu mungkin. Pasal tuan-tuan cek nomor tadi, mungkin musibah datang sebab kita kurang berhati-hati. Macam mana sendiri tuan-tuan? Ana dakwah di Malaysia ni 24 tahun. Ana 9 kali aksiden. Salah satu di antara aksiden ni kurang hati-hati. Apa dia? Ngantuk. Hanya orang ngantuk lah macam mana? Kurang hati-hatinya apa? Ngantuk. Terbabas. Terlanggar. Cuma tahu kan terlanggar dia punya itu yang apa kata hari lama tu. Total apa? Memang teruk. Tuh, kat stadium tu. Kan corner banyak tu. Yang dari bawah tu. Kan corner tu tajam tu ke situ kan? Ha, ke situ. Ya, ngantuk. Kat MBSA pula nak keluar dulu tu, masuk kebun sawit banyak tu kan. Yang keluar dari MBSA tu kan, susur ke kiri tu. Situ jadi. Apa sebabnya musibah ni datang? Kurang hati-hati. Kurang wara. Tuh, gambar yang macam tu, ya. Itu yang ke-18. Yang ke-19. Betul lah? 18. Yang ke-18. Allah mendatangkan musibah, hikmah yang ke-15 karena kurangnya saling pengertian. Kuranglah saling memaafkan. Kurangnya saling hormat menghormati. Ulangi. Allah mendatangkan musibah, hikmah yang ke-18. Allah datangkan musibah karena kurangnya sikap saling menghormati, saling memaafkan, saling menghargai, saling bertolak ansur. Kalau bolehlah anak contoh, walaupun ini tak boleh contoh tuan-tuan, tapi tak apalah, tuan-tuan setuju tak setuju, tuan-tuan dengar saja. Apa yang berlaku di Sabah? Itu iktibar saja, sebenarnya iktibar saja, bukan kata menyalahkan, tidak. Musibah ini Allah dah tuliskan semuanya tuan-tuan. Apa yang berlaku di Sabah? Semuanya apa? Kita tidak saling ini semua. Kalau boleh anda katakan, kita hanya berebut pada benda yang tak patutnya diperebutkan. Kan macam tu. Kalaulah ia jadi punca, asbab saja. Kan begitu. Lalas banyak kluster. Mungkin orang kata ini tak ada, ini just main-main aja semua, tak ada kena mengenal dengan ini semua. Tapi Allah tunjuk.
Walaupun itu bukan jadi punca, kurang-kurangnya wa ja'alallahu likulli syai'in sababa fa asba'a sababa. Setiap sesuatu pasti ada sabab dan akan datang musabab. Sabab musabab mesti ada, itu hukum alam, itu hukum Allah, tuan-tuan. Sebabnya apa? Yalah mungkin asbab, mungkin lepas pilihan raya ke apa benda semua, itu sebab saja. Macam yang pertama datang tabligh kan. Asbabnya apa? Perhimpunan. Kan begitu. Mana di sini mungkin sebab so kita ni kuat berbalah, kuat bergaduh, kuat bertelaga, Allah datangkan musibahnya. Kan begitu. Bahasa yang mudah, Allah mendatangkan musibah, hikmah yang ke-18 karena kitanya kurang saling menghormati, kurang saling memaafkan, kurang saling bertolak ansur. Kita hanya kuat nak berbalah, kita hanya kuat nak bertelaga, Allah datangkan musibah seperti itu. Semua, mungkin tuan-tuan adalah yang berbalah apa-apa, lalas, tak menang siapa pun, lalas kita semua jadi kalah. Kalau betul lah nanti ni tanggal 13 Oktober, kalau betul jadi ni dah, habis. Tunggu sajalah nanti apa yang nak jadi sajalah. Iya. Tuh. Kalau ditakdirkan nak tukar lagi tukar ya. Tapi kalau jadi benda yang sama juga, sudah. Orang dalam padang lagi lebih tahu. Orang luar padang jangan masuk padang, nanti kena buang padang, tuan-tuan. Iya. Bukan menyalahkan. Iya, kan begitu. Masa mari, tuan-tuan. Kita perlu namanya i'tisamu bihablillah. Kita kena saling menjaga sesama kita. Tidak ada untung apa, tuan-tuan. Mungkin musibah ini datang sebab kita ini tidak ada nilai persaudaraan. Kita ada saling memaafkan. Kita hanya mencari kesalahan. Kita hanya mencari kekurangan orang yang tidak sama dengan kita. Tak jadi apa, tuan-tuan. Ana just ingatkan diri sendiri, ingatkan tuan-tuan. Mungkin, Anda sebut mungkin musibah datang karena kurangnya sikap kita dan dalam berkomunikasi, berinteraksi dengan sesama manusia. Tuan-tuan bertelaga dengan kawan ke, dengan partner ke, dengan semua, tak ada untuk apa, lalas, habis semua. Mana apa? Musibah datang sebab kita hanya kurang saling menghormati, kurang saling bertolak ansur, kurang saling memaafkan. Maka jadilah benda yang tak sepatutnya kita inginkan. Dan begitu. Coba tuan-tuan cek dalam pengalaman tuan-tuan. Apa musibah yang berlaku yang faktornya adalah faktor yang kita bincang malam ini? Mungkin ada. Ya. Dia elo semua dah salah satu tak boleh. Anak macam ni juga. Tak ada lebih kurang. Tak boleh. Anak macam ni juga. Habis. Hari Rabu baru ni. Anak bukan marah, bukan sedih saja. Anak masa itu ada ceramah dekat jalan kebun. Jalan kebun sebab jam kan dekat Kota Kemuning kan jam. So anak pun pergilah awal 6 suku pergi sebab pukul 7 jangan dalam 45 minit lah macam tu. Anak pun pergi awal. Sebab memang jadual dah bagi tahu dah. AJK dah bagi tahu, Ustaz jangan lupa. Dalam 2 kilometer lagi sampai tu tuan. AJK telefon Ustaz tak boleh datang Ustaz, terpaksa Ustaz kena patah balik. Kenapa? Kelang tak boleh katanya. Kenapa? Jangkitan COVID-19 sudah merebak katanya. Ana dalam hati tak boleh ke budi bicara. Tak boleh Ustaz. Okeylah kalau tak boleh ceramah. Ana nak numpang sembahyang tak? Sembahyang pun tak boleh Ustaz. Dah kena 3 orang lagi. Dalam hati ni ya Allah ya Rabbi. Tadi kak boleh lagi sekolah nanti hari Jumaat tutup. Pelabuhan Kelang okey lagi, yang lain okey lagi. Saya hanya ikut arahan aja Ustaz. Allah. Punyalah sedih tuan-tuan. Nampak? Anda bukan okeylah kalau tak boleh ceramah tak apalah. Anda bukan sebut, tapi kan nak mundur pun jam, nak ke depan pun jam. Tapi ke depan ni 2 kilo lagi tu kan. Dan 6.50 lah. Maghrib 7.05 tu kan. Boleh bayang, punyalah straight. Ini Rabu baru ni kan Rabu. Yalah kalau bagi tahu awal memang confirm anda tak pergi tu kan. Anda kalau tak boleh datang, anda datang tu kan. Dah datang kan, alang-alang datang. Dah 7.45 kan. Dah 7.50, 10 minit lagi. Dan 2 kilo lagi lah. Dari roundabout pertama, roundabout kedua ke kanan. Jalan kebun ke situ lah. Dalam hati tak boleh ke Pak Imam. Tak boleh Ustaz. Nanti kan kita pula kena pula. Dah sudah. Anda dalam hati ni, ya Allah ya Rabbi. Tak boleh ke kita fikir semua kan. Ya. Anda numpang sembahyang. Walau kalau 3 orang tambahlah seorang Ustaz nak sembahyang ni. Okeylah kalau sama tu cancel okeylah. Tak apalah. Dah cancel kan. Dah bagi tahu dengan ahli Korea.
Takkan sembahyang pun tak boleh? Tak boleh Ustaz, kena 3 orang juga. Tuan-tuan cuba fikir tuan-tuan. Anda bukan nyalahkan, tak salahkan. Pak Imam tak salah, dia ikut arahan aja. Tapi takkan kita hidup ni tak ada budi bicara tuan-tuan? Takkan tak ada tolak ansur langsung? Betul. Rasa-rasa lah orang surau, orang masjid ni, rasa-rasa orang yang paling depan, frontliner yang paling taat, orang masjid, orang surau. Tapi kadang-kadang, minta maaf, apa Ustaz Badli Shah kata, apa Ustaz Kazim Ilyas kata, kita bukan jenis protes dengan SOP, tapi cobalah kita berpikir, kalau restoran boleh duduk rapat-rapat 1 jam boleh duduk, kalau benda-benda yang lain boleh buka sentiasa rileks, pergi pasar raya, pergi pasar malam, pergi pasar tani, rileks saja. Kenapa orang surau, orang masjid itulah yang ini semua? Memang orang surau insya-Allah sami'na wa ata'na tuan-tuan. Tapi janganlah kita ni dibuli pula. Tuh. SOP kena ini, tak boleh kurang, tak boleh dia, mesti macam ni. Ya Allah ya Rabbi. Boleh bang, tak boleh bang tuan-tuan? Hidup ni kena ada tolak ansur tuan-tuan. Hidup ni kena ada lebih kurang. InsyaAllah barakah itu ada. Anda katakan dengan tuan-tuan, beres insyaAllah tuan-tuan. Tapi tuan-tuan nak ikut juga aturan, hamba tuan juga tuan-tuan. Anda tak boleh kata apa, sudahlah. Anda bukan protes apa. Tapi hati tu engkau ni Pak Imam. Dan bukan imam sini, imam tempat lain lah. Engkau ni EJK. Takkanlah tak boleh fikir. Ustaz dah lah penat-penat datang semua. Nak 2 kilo lagi sampai disuruh balik. Terpaksa lah semuanya lah ke tempatnya itu. Anda pun cari juga. Tak boleh dah. Nak datang mundur pun payah. Kota Kemuning, nak Kota Kemuning pergi jalan kebun. Tahu tak biasa tahulah. Iya. Dalam hati lah, dalam hati, ya Allah, kenapalah kita ni tak boleh fikir panjang. InsyaAllah, masjid tuan-tuan, tuan-tuan boleh cek. Kalau anak salah cakap, tolong tegur. Tidak pernah dengar berlaku COVID-19 yang datang dari orang kaki surau. Sampai ke hari ini, tuan-tuan cek. Tanya ada, Dr. Hisham apa, Tan Sri itu apa. Tak pernah ada kluster ini semua, kluster restoran semua ada, tapi orang yang biasa kaki masjid, insya-Allah tuan-tuan, Allah jaga. Itu pasal yang Ustaz Badli saya kata, coba kaji balik sejauh mana keberkesanan orang-orang yang ibadah ini berjangkit penyakit COVID-19. Ya, tapi janganlah pula kita ni semua ni kita dulu, apa-apa tup kita kena dulu tuan-tuan. Nampak? Ya. Kalau kita jadi sumber penyakit, kenapa restoran tidak dibuat benda yang sama? Kenapa pasar malam tak buat benda yang sama? Kenapa pasar tani tak buat benda yang sama? Faham ke tak faham tuan-tuan? Ini bukan marah, ini menggeram aja tadi ni. Tak percaya ke dengan namanya keberkatan, tak percaya ke dengan inanya rahmat Allah akan turun di rumah Allah tuan-tuan. Anaknya beritahu itu saja. Maaf tuan-tuan, bukan jenis yang suka bangkang ke, tak ikut arahan ke. Ana insyaAllah samina wa ata'na. Sekurang-kurangnya kita kan suruh berfikir, kan begitu. Iya, mari tuan-tuan. Bagus tuan-tuan, taat, bagus. Tapi Islam kan ada namanya murunatul asya, ada namanya tolak ansur di dalam sesuatu perkara. Ada sedih sungguh tuan. Biarlah marah apa, tak apalah, dah tak boleh. Tapi kurang-kurang aku nak datang ni, aku lah tahu datang semua yang tahu Ustaz. 3 orang saja. Takkanlah nyalik suatu tak boleh, seolah-olah masjid ini sekarang jadi sumber penyakit tu. Tuan-tuan fikir tuan. Boleh syirik tu kita jangan main. Anak kata macam tu kan melompat pula Pak Imam pula. Engkau punyalah takut nak COVID-19 ni sampai macam tu punya ketakutan tuan-tuan. Tak patut tuan-tuan. Itu bukan orang beriman saya kata. Tapi tak nak cakap macam tu pula. Okey lah, tak pula. Anda pun paksa lah carilah mana surau. Tengoklah Google mana surau yang dekat-dekat area situ tuan-tuan. Itu yang anda sedih tuan-tuan. Ini baru laku ni Rabu lepas lah. Bahasa surat tu dapat 6.30. Dia kata suratnya dapat 6.30 petang tu. Saya kata tak boleh ke ganjak tunggulah sampai 12.30 malam. Tak boleh hari ini juga Ustaz. Punya lalu bendol tuan-tuan. Nampak tuan-tuan? Boleh faham tak maksud apa cerita tu? Iya. Itu pasal, mari Allah mendatangkan musibah kepada kita. Ini hikmahnya. Ya, baik itu yang berapa tadi? Yang ke-18. Yang ke-19. Apakah hikmah kenapa Allah mendatangkan musibah? Yang ke-19.
Allah mendatangkan musibah kepada kita, hikmahnya adalah untuk mentakorubkan diri kepada Allah, untuk mendekatkan diri kita dengan Allah. Bahasa yang mudah tuan-tuan paham. Musibah yang datang, Allah panggil tuan-tuan, mari datang ke rumah Allah. Kan begitu. Kita pula datang, suruh tinggal rumah Allah, tuan-tuan. Ya Allah, sedih betul, tuan-tuan. Iya. Semalam lah, anak bagi kuliah dekat Masjid Bukit Julutong, Masjid Tengku Ampuan Jemaah tu. So, ada jemaah bagi tahu, tak tahulah siapa, mungkin ada grup kan. Ustaz, kenapa Ustaz datang ke Masjid Bukit Julutong? Kan klinik Menara, anak pun tahu klinik Menara dekat dulu kan, ada jangkitan COVID-19. Anak kata, mana saya tahu. Ustaz jangan datang Ustaz, nanti jangkit pula lah. Punyalah cak anak punya jemaah tu. Saya kata kalau tak boleh datang, mungkin AJK lagi lebih tahu. Saya kata, janganlah. Kalau klinik tu kena, anak yakin yang akan jadi mangsa orang masjid. Kompon masjid pun kena tutup 14 hari tu kan. Betul tak betul? Iya. Nampak? Tapi tak ada pun, tutup orang semua. Mana okey lah tu. Hati-hati Ustaz. Saya dia masih bagi tahu Ustaz aja ni Ustaz. Ustaz besok pagi ada kuliah subuh dekat Masjid Tengku Ampuan Jemaah. Saya kata tak apalah, kita tawakal aja lah. Kita dah buat terbaik, selebihnya serahkan pada Allah. Ada yang cakap dengan tuan-tuan, beginilah sikap kita. Anda pernah sebut pada awal selama tentang COVID-19, sikap kita ini hanya 7 saja. 4 sebelum, 3 ketika. Sebelum kena COVID-19, tuan-tuan buat 4 langkah. Tuan-tuan cek balik pelajaran 3 bulan yang lalu. Ketika sudah kena, tuan-tuan pegang 3 perkara. Kalau tuan-tuan masih ingat lah. Masih ingat? Tak ingat lah. Ada? Tak ada? Ke tak tulis? Ke tempat lain pula? Aduh. Tak ada? Ada kot. Tak ada. Tak apa, sepintas saja nak sebut. Itu dia lah. Kan ada tu. 4 sebelum, 3 ketika. Sebelum kena, tuan-tuan buat 4. Usaha, ikhtiar, doa, tawakal. Itu sebelum kena, itu tuan-tuan buat. Tapi ketika mana kena, tuan-tuan buat 3. Okey, yang belum datang, macam nganga je semua tuan-tuan. Baik, nak sebut sekali lagi. Saya minta maaf, anda ulang mereka. Belum kan protes pula nanti. Kang tak berkat ilmu nanti. Baik. Kalau kita musibah ni yang tengah melanda, sebelum kena tuan-tuan buat 4 langkah. Yang pertama, usaha zahir. Secara fizikal, tuan-tuan sudah usaha secara fizikal. Apa? Pakai mask, jaga jarak, cek suhu, sanitizer. Itu usaha fizikal. Kayak dah cukup dah usaha fizikal tuan-tuan. Belum cukup. Yang kedua, ikhtiar batin. Hati kena yakin, otak kena mampu. Kalau hati tak yakin, otak tak mampu, jangan nyusahkan tuan-tuan balik ke rumah. Sembahyang dulu lebih baik, lebih selamat. 2. Lepas ikhtiar sudah, yang ketiga, doa pada Allah. Mohon pada Allah agar bala ini jangan datang pada kita. Doa tolak bala, doa kunut nazilah. Bahkan sebagian masjid, tiap-tiap waktu ada kunut. Anda perasaan Masjid Bukit Julutong, Masjid Al-Ikhlas. Setiap 5 waktu solat mesti akan ada. Dan itu tidak salah. Bukan ada hadisnya. 3. Yang keempat, tawakal. Serahkan balik. Dah buat semua, mana-mana sudahlah, yang ke depan Allah saja yang tahu. Kan begitu. Kita bukan jenis nekat, bukan jenis sembrono, hentam semuanya. Tak. Ya, ekstrim itu tak. Dah, selebih serahkan pada Allah. Saya tak tahu yang ke depan. Anda pergi sana pergi sini, ya Allah. Kalau betul lah jalan dakwah ini jalan untuk menyelamatkan umat dan memberikan paham pada ya Allah, mudah-mudahan kau elakkan aku daripada penyakit COVID-19. Anda tak tahu. Buat yang keempat. Nah, tiba-tiba datang juga tu sakit, datang juga penyakit. Maka 5, 6, 7 itu ketika datang. Yang kelima, sabar. Hadapi musibah ini dengan kesabaran. Kita tak nak benar itu, tapi kalau jadi, sabarlah. Macam mana? Macam anda sebutkan, anak kaki jatuh, anak tak nak jatuh.
Tapi dah jatuh macam nak sabar je lah. Kalau ada pilihan, tanah jatuh tuan-tuan. Pasal tempat tu dah lama anak ngaji, 9 tahun. Tapi takdirnya lupa. Asbabnya apa? Lupa. Jatuh juga di tempat yang 9 tahun tak pernah pijak. Oh, inilah manusia. Kan begitu. Tuh. Yang keenam, redha. Ini ketentuan Allah, tuan-tuan. Sudahlah, kita tidak saling menyalahkan. Kita tidak saling menghukum. Tidak saling menuduh. Sudahlah, ini ketentuan Allah. Kita kena terima. Tadi nak sebut ini bukan asbab saja. Ini Allah punya ketentuan. Tapi kan dalam ketentuan ada sebab, musabab kan macam tu. Ingat tak tuan, masa awal COVID-19 dulu. Datang di China, di Wuhan. Kita punya fikir apa? Ini orang Cina ni makan tikus lah, makan kelawar lah, makan ular lah. Semua makan dimakan semua. Ketika itu kita punya pikir macam tu. Oh, ini sebab makan macam ni lah tu jadi asbab penyakit datang. Datang ke Malaysia. Tabligh pula kena. Takkan orang tabligh makan macam tu. Semuanya minda yang selama ini negatif. Oh, bukan itu sebab. Kalaupun mungkin sebabnya itu. Tapi kalau ke Malaysia takkanlah makan macam tu lah. Oh, maknanya apa? Bukan sebab itu kita datang. Nampak? Dan yang ketujuh, syukuri. Syukur nikmat yang masih ada belum diambil balik oleh Allah. Tuh, maknanya di sini tuan-tuan kita kena faham. Tuh, so musibah di tangan Allah untuk apa dia? Untuk kita lebih dekat dengan Allah. Bahasa yang mudahnya, musibah ini datang, Allah panggil tuan-tuan, mari datang, mari imarahkan rumah Allah. Kita pula disuruhnya tinggalkan rumah Allah pula, tuan-tuan. Iya. Tapi nak macam mana? Ini SOP, tuan-tuan. Anda bukan nak lawan, anda pun kata nak menentang. Kan begitu. Iya. Tuh. Coba kita buat kajian, kalau pun ada di sini yang pakar-pakar semua, seberapa keberkesanan penyakit ini kepada orang ahli Korea, ahli surau nih, tuan-tuan. Sebab faktanya membuktikan. Kan begitu. Ya, kalaupun kena ahli surau, ahli Korea, ahli surau ini mungkin ada sebab kencing manis, apa semua. Tapi insya Allah kalau jemaah-jemaah yang sehat, rasa-rasa belum pernah ada kaki surau kena COVID-19, tuan-tuan. Tanya Dr. Hisham Abdullah tu, Tan Sri itu. Mana itu pasal di sinilah namanya keberkatan. Kan begitu. Dan ana yakin tuan, in tansurullah yang suruh. Kalau kamu taat agama Allah, nanti Allah akan tolong kamu. Dan semua hadis itu pasal dari dua ustaz yang terkenal di Malaysia ni bagi tahu, kita bukan coba buat kajian. Kalau boleh ni seboleh-boleh jangan sampai rumah Allah ni kosong karena sebab benda-benda macam ni. Sebab dia punya comparison restoran duduk paling kurang setengah jam, tuan-tuan. Meja berapalah jauhnya meja, tuan-tuan. Nampak? Tapi kenapa ketika penyakit datang kita hanya dibatasi 3 orang saja? Nampak? Kan begitu. Kemudian dalam bab sunat, lagi banyak, tuan-tuan. Itu gambarannya. Ini yang ke-18. Yang ke-19. Sekarang yang berapa? Yang sekarang yang ke? Saya tes ngantuk belum, tuan-tuan. Dah isyak, tuan-tuan. 2 minit lagi. Allah mendatangkan musibah kepada kita. Hikmah yang ke-20 untuk kita istiqomah dalam melakukan amalan. Ulangi. Allah mendatangkan musibah untuk kita istiqomah. Tuh, mana apa? Allah suruh amal kita ni. Mungkin musibah datang, mungkin kita ni ikut angin, ikut semau kita. Anda cakap dengan tuan-tuan. Tuan-tuan, rumah Allah ni bukan kemauan tuan-tuan. Ini Allah punya kemauan. Allah panggil. Dalam bahasa Tuan Bilal, siap Allah janji lagi, tuan-tuan. Hayya 'ala shalah, hayya 'alal falah. Dan Allah sebut lagi dalam Quran, innallaha la yukhliful mi'ad. Mari kamu datang solat, mari kamu menang, mari kamu berjaya, mari kamu semua al-falah, banyak maknanya itu al-falah, tuan-tuan. Tuh, takkan Allah tipu panggilan azan itu, tuan. Ya. Azan dulu. Berhenti terus ke azan dulu? Ya. Azan dulu.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ya karim. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu Rasulullah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'ala shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. La hawla wa la quwwata. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Baik, tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat jamaah yang dirahmati Allah sekalian. Ini yang terbaru nih. Budak-budak sekolah di Selangor ini 200 alam semua kena tutup pada besok dia kata. Ya. Tuh. Baik. Jadi tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat. So, apabila sebut musibah tadi hikmah yang ke berapa tadi? Yang ke-20. So maknanya di sini hanya just bagi tahu pada kita gambaran dalam kehidupan kita bahwasanya musibah Allah datangkan, ya musibahnya adalah agar kita ni istiqamah. Ya. Tuh gambarannya macam tu. Maknanya walau apapun terjadi, ya kita kena istiqamah dalam ibadah. Dan kalau benda tu dah jadi, tolong tetap istiqamah. Itu aja. Tuh, ada sebagian jemaah anda kurang setujunya apa? Dia ketakutan dah berlebihan. Lepas tu dia provok pula jemaah lain untuk ketakutan sama-sama. Boleh faham tuan-tuan? Engkau dah takut sudah lah, engkau semayat dulu kat rumah. Tapi janganlah kau masuk mesej, oh nanti gini-gini. Seolah-olah mati tu depan mata dah dengan COVID-19 itu. Ada bagi tulisan dengan jemaah, saya kata berhati-hati wajib. Ketakutan yang lebih itu haram. Kita boleh lari akidah kita seolah-olah COVID-19 inilah yang menyebabkan tak kiralah COVID-19 ainama yudrikumul maut walau kuntum fi buruji musyayyadah. Dimanapun kamu berada, mati pasti akan datang menemui kamu meskipun kamu berada di benteng istana yang kuat pengawalannya. Jangan kita macam itu, kita ikut aja lah 7 langkah tadi. Selebihnya serahkan pada Allah. Kalau jadi juga mungkin ini adalah
ketentuan Allah, sabar kita menghadapinya, redha menerimanya, syukuri nikmat yang masih adanya, cukup. Ada jemaah muslimat lah, muslimat, bukan muslimat sini, muslimat tempat lain. Anak yang geramnya apa? Kita dah elok mengaji, dah mengaji tu ada mesti provok no. Ini masa tu saya 9 dah ada gini. Lelas ustaz, jemaah tak ustaz nanti kelas cancel semua ustaz. Nampak? Anak tak kisahlah kan saya kisah, tapi janganlah ketakutan kita. Orang lain pula ditakut-takuti. Dalam kita ni iman tak teguh mana tuan-tuan. Dengar macam ni aja. Macam mati di depan mata. Anak kata tak, kita tidak boleh sembrono menghadapi benda ini. Kita pula jangan terlalu ketakutan yang berlebihan. Siapa? Kita kena al khairul umuri awsatuha. Sebaik-baik urusan adalah yang sederhana. Tapi tadi ukurannya kalau tuan rasa yakin, pergi ya, buatlah. Tak yakin jangan. Macam ada hamba Allah ni dia tak yakin. Sudahlah kalau akak tak yakin, tak apakah, tak yakin. Tapi akak punya gaya bahasa tu seolah-olah benda ni mati depan mata. Kena ingat ke? Tak kira COVID-19 atau COVID-19, kalau dah mati, anytime kita boleh mati ke? Tapi kan COVID-19 berbahaya. Bukan tak kata COVID-19 bahaya, yang lain pun bahaya juga. Tapi kenapa COVID-19 macamlah bahaya tu lebih berlipat kali ganda berbanding yang lain pula? Nampak tak tuan-tuan? Bukan salah kita berhati-hati, wajib berhati-hati. Berlebih itu yang salah dalam berhati-hati. Anda beritahu tuan-tuan, ingat hikmah nomor 1 apa tuan-tuan cek? Coba cek balik. Ya, itu saja tuan-tuan. Anak pun sama, anak pun rawang sana tak tahu orang yang kena ada jangkit tak ada jangkit, macam menteri agama, dia tak tahu dari mana dia datang, dia tak tahu. Dia pergi sana, mana kita tahu tuan-tuan. Tapi ketika datang dia relax. Okeylah, ikut apa yang diarahkan. Tapi yang belum kena, jangan pula ketakutan itu berlebih. Itu saja yang tak boleh. Baik, itu yang ke-20. Yang ke-21. Bulan depan kita sambung jawabannya, tuan-tuan. So itulah. Tak boleh nak panjang-panjang tu Kang Ustaz. SOP Ustaz. Dah. Cukup lah. Anak punya telinga dah pekat badan dah. Sudah. Nanti surah ini tak ada ni. Surah ini good, very good tuan. Aduh. Kadang-kadang nak gelap pun ada, kadang-kadang geleng pala pun ada tuan. Kadang-kadang sedih pun ada, kadang-kadang rasa marah pun ada tuan. Ada satu sampai jemaah gaduh tu, ni pengalaman sajalah. Ada satu hamba Allah ni. Dia ni ada semput. Jadi dia minta izin. Masa itu hari pertama ketika suruh datang ke, minta izin, so excited tu, dah berapa bulan tak solat kan, dia pun datang. Minta izin turunkan ke bawah hidung aja. Bawah hidung. Pasal kalau macam ni dia mengah. Lagipun dia pun ada apa yang macam tu apa? So dia pun minta izin. JK lah jaga ke depan tu. Itu pakai mask tak betul tu, tolong betulkan. Ya dia pun jawab lah. Saya kata, tuan, saya ini minta izin, boleh tak saya turunkan? Kenapa pula? Saya ni ada semput. Dia kata jawab apa? Dah tahu sakit, baliklah ke rumah, jangan datang. Menangis orang tua tu. Mengadu dengan anak pula. Ustaz, saya ni gini-gini Ustaz. Betul ke Ustaz? Memanglah Haji dah sakit, tak datanglah. Tapi EJK patutnya kena faham lah. Iya, dia nak solat tuan-tuan. Anak cakap apa orang dah kenal dah, orang Korea sendiri tuan-tuan. Apa kita nak gaduh? Tapi tu lagi. Satu, yang kedua, ada budak-budak. Masa itu kan budak umur 12 tahun tak boleh datang. Jadi satu orang tua tu ya datang, dia bawa budak. Pasal dia ngadu tuan-tuan. Jadi masa itu budak 9 tahun. Di action sangat dia dah bawa sejadah, bawa emas semua kan. Dah datang. Sama lah kan setengah surau kan dia ada jaga semua kan. Ya, dia tanya lah, anak umur berapa tahun? 9 tahun. Maaf budak 9 tahun tak boleh datang. Menggigil budak tu. Takkanlah bapaknya masuk, anaknya tak boleh masuk. Abang anak ikut juga. Sampai menangis orang tu. Tuh. Boleh kata, kali ini saja. Tak boleh, 12 tahun tak boleh masuk. Punyalah strict tuan-tuan.
Bukan sini, bukan. Ini contoh. Anak dalam hati apa salahnya? Hidup ni lebih kurang sudahlah. Bagus nak mentaati hukum tu bagus. Tapi Islam ni hukum ni alternatif yang terakhir. Atau pri kemanusiaan dulu yang dikedepankan. Itu saja, tapi yalah. Ini satu contoh. Itu bulan Ogos. Ada bulan Ogos. Ada yang jenis apa? Yang jenis cincai. Tak pakai emas, tak bawa seda. Ustaz Korea sendiri, orang dah paham. Janji dia saya datanglah. Yang penting suruh penuh. Ada juga yang begitu. So itulah pemahaman. Sebab dia kata nak gaduh-gaduh apa Ustaz? Dia sehat. Tuh, semua janji tak ada orang repot, datanglah. Macam tu. Dia punya ejek memang cincai. Bagus pula. Kalau kita orang datang Ustaz, kita halang Ustaz, siapa nak tanggung dosa orang tak datang tu Ustaz? Saya tak nak Ustaz, saya jadi pengurus, saya tak nak tanggung Ustaz. Sebab nanti dia kena, dia tangguhlah semua. Kalau kita dok ketat-ketat ke semua, tiba-tiba orang tu tak datang asbab kita, siapa nak tanggung dosa orang tu Ustaz? Kalau ada 10 orang, kita kena tanggung dosa. Saya tak nak Ustaz. Janji engkau dah sehat, engkau yakin, datanglah. Lebihnya itu urusan engkau dengan penguasa kalau engkau kena tangkap orang semua. Ada macam tu. Ada dalam hati ni, boleh tahan juga ni. So, itu pengalaman saja Tuan. Ini pengalaman sebenarnya tengok mata kepala sendiri Tuan. Iya. Tapi surau ni kira boleh tahan jugalah. Itu ya. Tapi hanya just ingatkan, kita belajarlah hidup ni untuk ya lebih kuranglah dalam segala sesuatu. Semua manusia ni tak ada yang sempurna. Ya, baik, Allahu a'lam. Tidak perlu ada soalan, paham tak paham, buat paham saya semua. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك من وتعظم نور شمسك ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي